normalnie. Już za normalnie teraz. Bo nagrywa czas. Czekaj, skoczymy sobie za usię, 13 sekund. Muszę mu zabrać ksyl, nie? Dać, że pianą... No pici ta co mu mam brak? Wyjdzie, normalnie, do nosa mu pokaże. Idź to, idę wecej. Aż chuj jakiś paskudny, ty kokos pojebany. Daj mu tutaj blato, jak spadną do blata. Opatrz jakie ma rifle zajebane. Daj mu rifle, żeby widział. Patrz tam jakie masz rifle chuju. Może ma sprawdź go pici. Mat. Cio. Kukaj tam. Nie ścieżce. No się nie zajebał do wolna. No bo pita z fiksu. No nie. No nie. Pojebany gadziu. Marcel. Dúfam, že si toto nebudeš pamätať, a? Kúkaj. To chuj. Počkaj, ukážem mu dostane vo voľte. Nic, a ty si hotový, Marcel. Ty si... To chuj.